Паддзахадон инспекци сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн кӕны профилактикон куыст. Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы ӕмӕ Ӕрыдоны районты фӕндаджы ахизӕнты цур сарӕзтой акци. Скъоладзауты республикон змӕлд ӕмӕ адӕмы бархион дружинӕты минӕвӕрттӕ ахорӕнтӕй фӕндагыл сныв кодтой рагфӕдзӕхсты нысӕнттӕ, ныффыстой фистӕгцӕуӕг фӕндаджы сӕрты ахизыны размӕ къӕрцхъус у. Фистӕгцӕуӕг сывӕллоны къухыл хӕц ӕмӕ ӕндӕртӕ. Акцийы сӕйраг хӕс фӕндӕгтӕм ввахс хи куыд дарын хъӕуы, уый адӕмӕн бамбарын кӕнын. Активисттӕ фистӕгӕй цӕуджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, фӕндаджы уӕлхъус чырӕ телефонтӕй пайда кӕнын ӕдас кӕй нӕу, уый дӕр. Ӕнахъом сывӕллӕттӕм та хъӕуы уӕлдай цӕстдард. Нысӕнттӕ сныв кодтой фӕндаггон змӕлд фылдӕр кӕм цӕуы, ахӕм рӕтты. Фӕндаггон инспекцийы управленийы сӕргълӕууӕг Хуадонты Айвары хъуыдымӕ гӕсгӕ, нысӕнттӕ фӕпайда уыдзысты фӕндаггон фыдбылызтӕ бахизынӕн. Иуылдӕр ӕй зонӕм, ныртӕккӕ алы сывӕллонмӕ дӕр чырӕ телефон кӕй ис, уый. Телефоны хъазгӕ ӕмӕ музыкӕмӕ хъусгӕ сӕ фӕндаг рох дӕр фӕвӕййы. Ахӕм мадзалы руаджы мах фӕнды сывӕллӕтты фӕндаггон фыдбылызӕй бахизын. Нысӕнттӕ сныв кодтам фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинадӕн.